statique structurale par la méthode de force dans le cas d'effondrement. Nous allons expliquer, faire un résumé de cours et puis traiter les exercices. Alors voici, on considère une poutre AB. Şöyle bir kiriş olsun, bir kirişimiz olsun. Bu kiriş arkadaşlar A'daki bir çökme var. Bir çökme var diyelim. A'daki bir çökme var. Tamam. O zaman şurada bir çökme var. Bu çökme aşağı doğru oluyor. Değil mi? Au point B, nous avons un effondrement et l'effondrement se fait vers le bas. Alors, au point B, nous avons quoi? Nous avons un appui ici. Donc, je vais représenter l'appui. Nous avons ici un appui simple. Si le point B s'effondre, donc, qu'est-ce que nous aurons? Eh bien, nous aurons, si le point B s'effondre, düşe çekme varsa şurada, yani demek ki B noktamız arkadaşlar, B noktamız buradaki olsun. Tamam. B noktamız şurada olacak. Peki B noktamız burada gelecek. Çünkü A metre düşeye çökme var. Şurada B diyelim. Şurada B üstü diyelim. Donc s'il y a effondrement, qu'est-ce qui va se passer? Eh bien, le point B, il va se retrouver maintenant ici en bas. Si l'appui B s'effondre. Donc, quelle sera alors la déformation de notre poutre? Kirişimiz arkadaşlar deformasyon nasıl gibi olacak? Deformasyon bu şekilde olur. Tamam. Kiriş deformasyonu bu şekilde olur. Doğru mu? Deformasyon arkadaşlar bu şekilde olur. Basit yön buradaymış. Bakış yön burada. Donc si l'appui B s'effondre, c'est-à-dire cet appui s'effondre, tombe comme ça verticalement, donc la poutre, elle va se comporter comme ça. Voici comment sera la déformation de la poutre. Alors, nous avons appris pour, s'il faut étudier par exemple le degré d'hyperstaticité de cette poutre, bu kiriş hyperstatik derecesi bakacak olursak, burada kaç tane réaction varmış? Ici, on a combien de réactions? On a 2 réactions. Là, on avait ici une réaction. Et ici, on avait ici 2 réactions. Donc, total, ça fait 2. Et là, ça fait ici 4. Ça fait ici 5. Donc, il y a ne demek neyimiz? Hiperstatik derecesi hesaplayacak olursak ne oluyor? 5 eksi 3. O zaman bir ikinci derece hyperstatik sistemimiz var. Donc, on a un système hyperstatique de degré 2. Alors, comment on faisait donc pour résoudre ce système? Pour résoudre le système, il faut d'abord commencer par déterminer le système isostatique essentiel. Et ça, sistemi yazmamız lazım ilk önce buydu. O zaman burada mesela izostatik sistemi yazacak olursak ne diyelim? Tamam. İzostatik sistemi yazacak olursak burada mesela şöyle diyelim, kelime burada. Alors, si on écrit le système isostatique essentiel, donc on va annuler combien? 2 réactions. Donc ici, je vais dire que nous avons un appui simple. Et j'annule également l'appui qui est là. Et donc là également, nous avons aussi un appui simple. Şurada x'inin iptal etmiştim. O zaman şurada ne ekleyeyim? Burada bir x1 yazmam lazım. Şurada arkadaşlar şurada arkadaşlar bir x2 iptal bir x2 yazmam lazım. Burada ne varmış? Şurada şöyle diyelim. Burada bir kc mesnet var. Ici on avait un appui simple, n'est-ce pas? On avait notre appui simple. Ok. Alors si on trace birinci aşama, le premier cas, qu'est-ce qu'on disait? Alors le premier cas, on disait, on posait birinci aşama hangisiydi? Birinci aşama şöyle diyorduk. x1 eşit x2 hepsini eşit 0. Tamam, bu birinci aşamaydı arkadaşlar. Voici comment on avait dit comment se comporte la première étape. On pose tous les x sont égales à 0. Tüm x 0 oluyor arkadaşlar. İkinci aşama neydi? Hangisiydi? İkinci aşama şurada şöyle diyelim. Belki başka x var. Donc ici je vais dire égal. Donc au cas où nous avons beaucoup de x, donc on va dire et jusqu'à xn est égal à 0. Belki başka bir x varsa hepsini 0 kabul ediyoruz arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar durumumuza arkadaşlar sadece x1 var ve x2 var. O zaman x1 hepsini 0 oluyor. Ne yapıyorduk? Kesme kuvvet diyagramı hesaplıyorduk. Değil mi? Zaten şurada ne oluyor? Burada bir kesme kuvvet diyagramı hesaplıyorduk. Doğru mu? Donc ici on faisait quoi? On déterminait d'abord le diagramme de l'effort tangent. Şöyle diyelim. Burada birinci aşama ne yapıyorduk? Kesme kuvvet diyagramı ve moment kuvvet diyagramı çiziyorduk. Doğru mu? Bu şekilde yapıyorduk. İkinci aşama arkadaşlar. Şimdi x1 eşit 1 kabul ediyoruz. Deuxième étape, on pose que x1 est égal à 1. Si nous avons d'autres x, mais c'est la başka x varsa x2
eşit x3 hepsinin eşitmiş 0 oluyor arkadaşlar. Biz bu şekilde kabul etmiştik. Ama bu sefer biz ne var? Sadece 2 tane x var. Dans notre cas on a que 2x donc x1 est égal à 1 ve x2 ne oluyor? 0 oluyor. 0 oluyor. Bu şekilde. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Kesme kuvvet diyagramı çiziyorduk. Şöyle bir şey var. Şöyle kesme kuvvet diyagramı çizelim. Donc, on traçait le diagramme de l'effort tranchant. Alors, ici, nous avons dit que nous avons ici x1 açıyorum. Şurada bir kayca mesnet var. Burada şöyle diyelim. Tamam. Burada da arkadaşlar bir kayca mesnet. Donc là également, nous avons un appui simple. Et ici, nous avons également un appui simple. Alors, qu'est-ce qu'on fait? On trouvait, on déterminait d'abord les réactions. Şurada ne diyelim? Reaksiyon buluyoruz. Şurada reaksiyon diyelim. Şurada réaction buluyoruz. Donc, on détermine d'abord les réactions. Après avoir trouvé les réactions, si par exemple, nous trouvons ici B et M, c'est là. Şurada A varmış. Burada A noktamız. Şurada A, burada B, şurada C. Reaksiyon hesapladığımızda, açıyorum. Eğer burada B'ye bir yukarı doğru bir reaksiyon çıkarsa arkadaşlar, açıyorum sadece B'ye bir reaksiyon varsa, bu reaksiyon tam yukarı doğru ise, o zaman bu birinci durum x1 eşit 1. Donc le premier cas, x1 est égal à 1. Qu'est-ce qu'on faisait? On déterminait alors le diagramme. On calcule d'abord les réactions, après avoir trouvé les réactions, et puis on va faire le diagramme. Maintenant ici, qu'est-ce qu'on va faire? Une fois qu'on a trouvé les réactions, qu'est-ce qu'on nous a dit dans l'exercice? On nous dit qu'au point B, il y a quoi? Il y a un effondrement. B'deki bir çökme var. Bir düşey çökme var. O zaman nasıl gibi oluyor? Bu gibi oluyor arkadaşlar. Bu gibi oluyor. Tamam. Burada ne var? Bu çökme mesafe var. Şurada delta B diyelim. Tamam. Şurada çökme mesafe var. B'deki bir çökme oluyor. Bu zaten bu çökme mesafe bize verilecek. Tamam. O zaman bu birinci durum. Biz denklem yazdığımızda sürekli denklem yazarsak, alors quand on va écrire l'équation de continuité, qu'est-ce qu'on va faire? Sürekli denklem yazarsak, denklemimiz nasıldı? Denklem bu şekilde yazıyorduk. Evet, bu şekildeydi. EI, doğru mu? EI delta 1 0 artı EI şöyle. Donc EI delta 1 x1 oluyor artı EI delta 1 2 x 2 oluyor. Ne diyorduk arkadaşlar? Eşit 0 diyorduk. Voici comment on écrivait l'équation de continuité. 0 diyorduk. Tamam. Ama bu sefer bir çökme varsa 0 olmayacak. Tamam. Şurada 0 yazmayacağız. Si nous avons l'effondrement, par exemple, on a le cas d'un effondrement. Ici, en l'occurrence, on nous dit que le point B s'effondre vers le bas. Donc ici, on va pas dire 0. O zaman burada çökme olduğu için 0 demiyoruz. O zaman, alors, ici, on va écrire quoi? On va dire est égal à EI fois J1. D'accord? Est égal à EI fois J1. Ça, c'est dans le cas où nous avons l'effondrement. Un point quelconque s'effondre. Ça peut être le point B, ça peut être le point C, ça dépend de ce que l'exercice va nous dire. Burada çökme varsa 0 demiyoruz ama EI yani bizim sürekli denklemimiz eşit EI J1 diyoruz. Tamam. Bu genel denklem arkadaşlar. Alors, EI denklem. Alors J1 nasıl hesaplıyoruz? Bakalım. J1 şöyle. J1 nasıl hesaplıyoruz? J1, comment on calcule J1? Alors J1 est égal. Je viens sur le point là où il y a l'effondrement. Çökme olan noktadaki geliyorum. Çökme tam aşağı doğru. Doğru mu? Çökme aşağı doğru. Buradaki aşağı doğru çökme oldu. Bizim reaksiyon arkadaşlar yukarı doğru çıkıyor. O zaman ters. Tamam. L'effondrement se fait du haut vers le bas. Vous voyez que la barre était ici et cette fois-ci la barre elle est maintenant comme ça. Donc on quitte le haut pour venir vers le bas. N'est-ce pas? Et ma réaction, qu'est-ce qu'elle fait? La réaction au point B est dirigée vers le haut. Donc, ils sont opposés. Dans ce cas, qu'est-ce que je fais? Comme ils sont opposés, donc c'est négatif. Donc, je vais dire quoi? Donc, je vais dire GI est égal à quoi? Est égal à B, Y fois delta B. Demain, B yukarı doğru oluyor. Doğru mu? B yukarı doğru oluyor. Ama B'deki çökmesi, düşey çökmesi aşağı doğru. O zaman ters. Ters olduğu için ne yapıyorum? B'ye çarpı delta B diyorum. Bu çekme miktarı arkadaşlar.
bu şekilde bu kadar basit. Tamam. İkinci aşama mesela ikinci aşama şöyle diyelim. Eğer BC, maintenant le deuxième cas, on va prendre un deuxième cas probable. On va prendre un deuxième cas. Eğer B'yi aşağı doğru olsaydı, tamam şöyle. Alors, deuxième cas, si notre BY était dirigé vers le haut. Şurada B'ye diyelim. Eğer B'yi aşağı doğru olsaydı, o zaman ne diyelim? Bu sefer si la réaction BY était dirigée vers le bas, donc cette fois-ci, nous allons dire que J1, on va dire que J1 est égal à quoi? Çökme aşağı doğru oluyor. B'ye de aşağı doğru. O zaman aynı yön, pozitif diyoruz. Donc, l'effondrement se fait vers le bas. BY également est dirigé vers le bas. Donc, on dit c'est positif, c'est le même sens, donc positif. Donc, on va dire ici artı B'ye çarpı kaç? Çarpı delta B. Doğru mu? Şurada B'ye 1 diyelim. Burada şurada B'ye 1 diyelim. Doğru mu? Şurada da B'ye 1 diyelim. Şurada B'ye 1. Tamam. Bu şekilde hesaplıyoruz. O zaman çökme varsa sürekli denklemi sıfırdan farklı oluyor. Alors, donc dans le cas de l'effondrement, l'équation de continuité, on ne dit pas que c'est égal à 0, mais par contre, on dit c'est égal à EI fois J. İkinci aşama. Bu hangisiydi? Bu ikinci aşama. Şimdi üçüncü aşama x2 eşit 0. Deuxième cas. Üçüncü aşama x2 eşit 1 oluyor. O zaman x1 eşit x3 eşit, evet, hepsini eşit 0 oluyor. Donc le deuxième cas, qu'est-ce qu'on posait? Le deuxième cas, on posait que x2 est égal à 1 et x1 est égal à combien? Est égal à 0. Bu ikinci aşamaydı. O zaman bu da aynı şekilde ne yapıyoruz? Reaksiyonlar buluyoruz arkadaşlar. Belki atıyorum aynı şey şöyle alayım bunun. Tamam. Donc de la même manière, alors nous avons aynı şekilde burada ne olacak peki? Şurada o zaman şurada bir B'ye olacak. Doğru mu? Burada bir B'ye 2 olacak. Evet, aynı şekilde sürekli denklem yazıyoruz. Donc on écrit l'équation de continuité. Donc nous avons ici alors EI delta 2 0 plus EI delta 2 1 x1 plus nous avons EI delta 2 x2 est égal à quoi? Est égal à EI fois J2. Bu sürekli denklemi bu şekilde yazılıyor. O zaman J2 nasıl gibi olur? J2 ne olur? D'accord. Alors, G2 égale à quoi? G2. Ici, ils sont opposés. Çökme aşağı doğru. Kuvvetimiz reaksiyon yukarı doğru. O zaman negatif. Eksi B'ye 2 çarpı ne? Delta B. Tamam. Bu sefer tekrar şurada alayım. Yani bu sefer B2 yukarı doğru olduğun gibi düşüneceğiz. Şöyle bir şey var. Tamam. Bu sefer B'yi aşağı doğru oluyor. Alors cette fois-ci, on va supposer que BY2 est dirigé vers le bas. Burada B'ye. Donc qu'est-ce qui va se passer? Evet, J2 şurada J2 arkadaşlar ne olurmuş? J2 eşit. İkisi aynı yön. Aşağı doğru. O zaman artı B'ye 2 çarpı delta B oluyor. Bu şekilde hesaplıyoruz. Tamam. Bu kadar basit. Bu arkadaşlar bu düşey çökme. Düşey çökme bu şekilde oluyor. Şimdi başka bir örnek. Donc ici, lorsque nous avons l'effondrement vertical, voici comment on modifie notre équation de continuité. Donc, on va voir l'effondrement vertical en même temps aussi horizontal. Şimdi düşey bir de düşey ve yatay çökme bakalım. Düşey ve yatay çökme bakalım. Tamam. Düşey ve yatay çökme bakalım. Şöyle burada ne diyelim? Şurada bir encastrement var. Tamam. Encastrement olsun. Alors, je vais considérer ici un système. Şöyle gibi. Tamam. Yeter. Burada bir encastrement var arkadaşlar. Şurada burada bir
şöyle diyelim mesnetimiz var. Mesela şöyle gibi. Burada bir mesnetimiz var. Tamam. Burada A noktası. Donc nous avons ici le point A. Nous avons ici le point B. Et nous avons ici le point C. Baki şön. Le sens d'observation est ici. Alors, on nous dit ceci. On nous dit que au point A, nous avons A'daki şöyle. Alors, soru şöyle diyor. A'daki bir çökme var. On nous dit que au point A, nous avons un effondrement vertical. O zaman A'yı diyelim. A'yı bu ne demek? A'daki düşey çökme. Donc on a un effondrement vertical de combien? Disons par exemple de A mètres. A mètre bir A'daki A mètre bir düşey çökme var. Bir de hem de A'daki arkadaşlar bir X düşey çekme var diyelim. Nasıl diyelim? Mesela şurada B'yi yani B diyelim. Bu A mètre, şurada B mètre. Donc on nous dit qu'au point A, nous avons un effondrement vertical de A mètre et au point B, nous avons un effondrement vertical de B mètre, n'est-ce pas? Ou bien je peux faire ceci. Ya da şöyle diyelim. A'daki bir düşey çökme var. Y metre. Tamam. Bu düşey mesafe Y metre diyelim. Şurada X metre diyelim arkadaşlar. O zaman buradaki A'daki düşey olduğun için, çökme olduğun için ne demek? Şöyle demek. Si on a un effondrement au point A, ça veut dire que le point A verticalement, on a un effondrement, le point A, o zaman A'miz şurada olur. A'daki bir düşey çekme varsa o zaman arkadaşlar A noktamız, hemen A noktamız burada olur. Tamam. A noktamız şöyle. O zaman burada olur. Şurada A üstü diyelim. Niye? Çünkü bir düşey çökme var. Tamam. Bu mesafe şurada. Donc si nous avons un effondrement vertical, le point A il va se trouver maintenant ici. Niye? Bir düşey çökme oldu. Bu mesafe şöyle. Bu mesafe arkadaşlar, bu mesafe hangisi oluyor? Şu mesafe delta A'y oluyor. Şöyle diyelim. Şurada delta A'y düşey çökme mesafe oluyor. Bir de ne demişler? A'daki bir yatay çökme var. En même temps, nous avons au point A, nous avons aussi un effondrement horizontal sur le plan X, n'est-ce pas? Çünkü şöyle düşünelim. Burada Y ici, şurada X. Tamam. O zaman burada ne oluyor peki? Donc nous avons ici burada Y oluyor. Bir de şurada arkadaşlar bir X oluyor. Tamam. Burada sıfır noktamız. Donc nous avons au point A un effondrement vertical, plutôt horizontal. O zaman yatay çökme nasıl oluyor? B'deki arkadaşlar, B'deki bu şekilde olacak. Mesela şurada A noktamız diyelim. Bu A noktamız, yeni A noktamız burada olur değil mi? O zaman şurada A üstü, A ikinci üstü. Tamam. Donc, si nous avons un effondrement au point A vertical, l'effondrement se fait comme ça. Et si nous avons un effondrement horizontal, c'est-à-dire le point A glisse horizontalement. Ne demek bunun arkadaşlar? O zaman sistemimiz şöyle olur. Yeni sistemimiz bu şekilde olur. Tamam. Burada gelecek. Tamam. Değil. Sistem bu şekilde gelecek. Tamam. Tamam. Bu şekilde geldi. Sonra burada gelecek. Tamam. Sonra burada gelecek. Sistem bu şekilde olacak. Sistemimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. O zaman burada ne oluyor? Şurada B üssü. Donc ici nous avons ici B'. Pourquoi? Mais parce que le point A il s'effondre. Si le point A s'effondre verticalement, eh bien ici on aura notre déplacement vertical. On a dit que le point A s'effondre aussi horizontalement. Eh bien ici nous avons notre effondrement horizontal. Donc le point A glisse horizontalement. O zaman şöyle bu mesafe arkadaşlar hangisi? Şu buradan buraya kadar mesafe delta AX oluyor. Doğru mu? Şurada da bir güzelce yazalım. O zaman şurada delta AX oluyor. Donc ici nous avons l'effondrement vertical au point B. Donc puisque nous avons l'effondrement vertical au point D, alors qu'est-ce que l'on fait? Eh bien on calcule simplement les réactions. O zaman ne yapıyorduk? Birinci aşama arkadaşlar şöyle. Dans la première étape, on posait que x1 est égal à x2 est égal ne kadar x varsa o kadar yazıyorsunuz. Hepsini eşit sıfır diyorsunuz. Bu birinci aşama. O zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kesme kuvvet diyagramı ve moment
kuvvet diyagramı buluyorsunuz. Tamam. Bulunuz diyelim. O zaman kesme kuvvet diyagramı. Donc on trace le diagramme de l'effort tranchant, le diagramme du moment et le diagramme en tout cas diagramme de l'effort tranchant et diagramme du moment. La deuxième étape, qu'est-ce qu'on faisait? Alors la deuxième étape, c'est celle qui consistait à dire maintenant, à faire les chargements. Par exemple, mesela ikinci aşama ne yapıyorduk? Şurada sistemimiz burada kaç tane reaksiyon var arkadaşlar? Şurada 2 tane reaksiyon var. Burada 3 tane reaksiyon var. Burada 2 tane reaksiyon var. O zaman ne yapıyorduk? Mesela bu sistem izostatik isal sistem yazdığımız vakit. Donc si on écrit le système isostatique ici, si on écrit le système isostatique essentiel, izostatik sistem yazacak olursak burada şöyle gibi düşünelim. Burada moment iptal edeceğim. Donc ici qu'est-ce qu'on fait? On va supprimer le moment. Je supprime le moment. Et ici qu'est-ce que je fais? Je vais supprimer la réaction sur X. Donc ici nous avons burada X1 oluyor. Şurada bir X2 oluyor arkadaşlar. Tamam. X2 oluyor. Bu izostatik, bu neyimiz? Şurada izostatik esas sistemi oluyor. Niye? Çünkü kaç tane reaksiyon var arkadaşlar sistemimizde? Burada 3 tane reaksiyon, burada 2 tane. Donc ici on a 3 réactions, là on a 2 réactions. Donc quand je fais 3 réactions, donc on a 5, donc 5 moins 3 ça fait 2. Donc zaten burada bir ikinci derece hiperstatik bir sistemimiz oluyor. Doğru mu? İkinci derece bir hiperstatik sistemimiz oluyor. Bu ne demek arkadaşlar? 2 tane reaksiyon iptal edeceğiz. Şimdi ben burada moment iptal etmiştim. Burada x'inin kuvveti reaksiyon ya da tepkisi iptal etmiştim. Şurada kaç tane reaksiyon oluyor? Şurada 2 tane reaksiyon, şurada bir tane reaksiyon. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Alors, qu'est-ce que je fais? On prend le système, notre système, bien sûr, on prend notre système comme ça. Ya da şöyle diyelim. Donc, on prend notre système comme ça, n'est-ce pas? On prend notre système. İkinci aşama ne diyoruz? İkinci aşama x1 eşit 1. Başka bir x varsa mesela x2, mesela x3, hepsini ne oluyor? Yani x ne? Hepsini 0. Biz bu sefer sadece x2 ve x1 var. Tamam. O zaman bizimki durum sadece x1 eşit 1 ve x2 eşit 0 oluyor arkadaşlar. O zaman sistemi tekrar alıyorsunuz. Donc vous allez reprendre le système. Vous posez le premier cas, qu'est-ce qu'on a dit? x1 est égal à 0 et plutôt x1 x1 1 oluyor. X1 1 oluyor, X2 0 oluyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Reaksiyonlar hesaplıyorsunuz. Alors on détermine les réactions, on a le point A, le point B. Mesela şurada bir AX varsa, şurada bir A'yı varsa, yukarı doğru bir A'yı varsa, şu tarafa doğru, ya da şöyle diyelim, şu tarafa doğru bir AX varsa arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Peki hemen réactions bouleusses. Donc on détermine d'abord les réactions. Alors le point B, peu importe, donc le point B est ici. Alors nous dans l'exercice on nous dit qu'au point B il y a un effondrement. Il y a un effondrement vertical vers le bas et nous avons un effondrement de X de ce côté-là. O zaman biz sürekli denklem yazdığımızda şöyle diyelim. I delta 1 0 artı I delta 1 X1 oluyor artı I delta 1 2. Bunun ne eşit arkadaşlar? Bunun eşit I J1 oluyormuş. Bu şekilde yazdık. Şimdi bakalım. Şimdi J1 arkadaşlar nasıl gibi olacak? Alors comment sera l'expression de J1? Alors on va écrire l'expression de J1. Alors J1 sera égal à quoi? Alors je viens voir ici. Hemen gelelim arkadaşlar. Burada bizim reaksiyon A'daki, çünkü çökme A'daki oluyor. A'daki y'si hangi tarafa? Yukarı doğru. La réaction AY est dirigée vers le haut. Mais par contre, si on vient voir l'effondrement sur Y, y'si çökme hangisi nasıl gibi? Aşağı doğru. O zaman ters oluyor. Ne demek peki? Şurada eksi A'yı. O zaman şurada 1 diyelim. Burada A'yı 1, AX 1, B'ye 1. O zaman J nasıl gibi olacak? J'miz eşit eksi A'yı 1 çarpı kaç? Çarpı delta A'y oluyor. Doğru mu? Pourquoi je mets moins? Parce que la réaction AY est dirigée vers le haut. Mais par contre, l'effondrement sur l'axe Y se fait vers le bas. Donc ils sont opposés. Ters ya. Düşe çekme aşağı doğru.
reaksiyon A'daki yukarı doğru oluyor. O zaman négatif diyoruz. Bitti mi? Değil, daha bitmedi. C'est pas encore fini. Qu'est-ce qu'on fait? On va maintenant voir aussi sur l'axe X, nous avons aussi un déplacement. X eksinde arkadaşlar. Yatay eksinde bir çökme var. Doğru mu? Bu çökme bakalım. Çökme hangi tarafa? Bu tarafa arkadaşlar. Çökme bu tarafa. Sağ tarafa oluyor. Doğru mu? AX hangi tarafaydı? Hangi tarafa? Şu tarafa. O zaman aynı tarafa. On regarde aussi l'effondrement sur l'axe X. L'effondrement sur l'axe X se dirige de la gauche vers la droite. Et qu'est-ce que nous avons? La réaction AX également, c'est de la gauche vers la droite. O zaman X'i aynı yön olduğu için pozitif diyoruz. Pozitif AX1 çarpı delta AX arkadaşlar. Biz Y1 bu şekilde hesaplıyoruz. Tamam. Şöyle diyelim. Alors, on va prendre maintenant un deuxième cas. Si on avait par exemple ikinci aşama, şöyle ikinci durum bakalım. Alors, on va étudier un autre cas. Si on avait par exemple la réaction, disons, si on a par exemple la réaction AY, si la réaction AY est dirigée vers le bas, şurada mesela A'yı iki aşağı doğru olsun. Şu taraf arkadaşlar ne olsun? Bir A x2. Yani B'ye bir fark etmez. Çünkü çökme hangi nokta ise bize o nokta lazım. Le point B n'importe peu. L'effondrement, sur quel point se trouve où se fait l'effondrement? Si l'effondrement se fait sur le point A, alors pour nous ce qui est important c'est le point A. Le point B n'est pas important. O zaman arkadaşlar bu tarafa yani bu sefer J2 nasıl gibi oluyor? J2 çökme aşağı doğru, AY2 de aşağı doğru. L'effondrement se fait vers le bas, AY2 aussi est vers le bas, donc c'est positif. Donc je mets ici AY2 çarpı delta o zaman J2 eşit AY2 çarpı delta AY. Çökme, yatay çökme. Alors l'effondrement vertical se fait de la gauche vers la droite. Déplacement bu şekilde oluyor. Soldan sağa doğru. Doğru mu? Ama A'yı şöyle. AX2 hangi tarafa? Bu tarafa. O zaman ters tarafa. Donc puisque l'effondrement vertical, le déplacement vertical se fait de la gauche vers la droite. Et AX2 se dirige de la droite vers la gauche. Donc c'est opposé. Donc je mets ici moins X oluyor. Eksi AX2 çarpı delta AX oluyor arkadaşlar. Niye eksi? Çünkü eksi ters. Evet çökme arkadaşlar bu şekilde anlıyoruz. Videomuz arkadaşlar burada noktalayacağım. İnşallah soru çözümü geçeceğim. Donc notre vidéo s'arrête par là pour l'explication de l'effondrement, bien sûr avec la méthode de force. Nous allons faire un exercice dans la prochaine vidéo.